Instituto Superior de Filosofia e de Teologia, ISFIT, halo graduasaun ba dala rua iha salaun São José Catedral, Dili. Sesta-feira semana ne'e, Instituto Superior Filosofia e Teologia, ISFIT, hala'o graduasaun ba finalista na'in 102 husi fakuldade rua, Filozofia no Teolojia. Graduasaun ba finalista ne'e hala'o iha salaun São José Catedral, Dili. Husi graduadus hirak ne'e, Fakuldade Filozofia na'in 83 no 19 husi Fakuldade Teolojia, eziste mós primeira vez feto na'in tolu lisensiada filozofa. Reitór ISFIT Justino Tanek iha nia entrevista hateten, ho graduasaun ida-ne'e bele motiva nafatin manorin hodi dezempeña nafatin servisu iha mundu akadémiku no komunidade akadémika nian atu kontribui iha sosiedade sira, igreja no governu Timor-Leste. Ho graduasaun ida ohin, motiva ami atu dezempeña nafatin ami-nia servisu iha mundu akadémiku, iha komunidade akadémika, hodi nune'e bele kontribui nafatin ba sosiedade, ba igreja, pessoas qualificadas iha área filozofia no mós iha teolojia. Motiva ami liután, bele servisu hamutuk, dosentes, entidade sira hotu, governu, igreja, hodi nune'e bele kontribui di'ak liután ba sosiedade. Iha graduasaun ba dala rua ne'e, Reitór ISFIT Justino Tanek apresia tanba entre mane na'in hira nia leet, iha mós filozofa feto na'in tolu. Graduadu husi Fakuldade Filozofia, Gerson João de Jesus hateten, hafoin simu graduasaun ne'e, sei kria mudansa mentalidade. Reportajen Imelda Fátima, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.